Narua, musafara jwa KRA ni jukinyite mirigene ya Central na South Imenti, aria akari barikanitue gucokia kana kwandikithia ugoti bwao mbere ya ntariki 30 cia mweri juju, kenda kweba gukirithana na thirikari. Mwingi ni jumenyithitue ati uria ukaringwa ni thaa akiendeka kuria baini ya 2000 na baini inene nkuruki kiri baria ni ene kambuni. KRA o ta kawithire ni bagwatanirite na atangazaji njorua ba Weru TV na Weru FM, ta uria Mutugi Kare agutumenyithia. Na kiri KRA, ugacokia na ukarania nabo, ukomba kwithirwa ukigitaga ata, bakikugikagira mbio, returns ciaku ukomba kwithirwa ukifainaga returns ciaku. Niu KRA na Weru TV bethirite bagitithia na mbere musafara thokone mwanya cia gicigo mbunge kia South Imenti na Central Imenti, bari na ntumwa ya kurikania mwingi gufile returns ciao mbere ya mweri juu, na kinya bakibatethairia gufile return iu kiri baria baukari tayari. Tumekuja kufanya sensitization kwa wakazi wa Nkubu, kuambia imebakia siku kidogo ndio tufunge wakati wetu wa kufanya returns, ambayo deadline ni tarehe 30 wa mwezi huu. Nkuruki kia gwika werune ni ati wona waingirwa umi, KRA nuka bagakwanthinja uri muntu kiumbe kana kambuni. Wale ambao watakuwa wamefanya returns by tarehe 30 watapigwa penalty ya shilingi 2000 kwa PIN za individual. Kwa PIN za kampuni, wenye watapatwa na wakati kama watapatwa kama hawajafanya return by date 20, watapata penalty ya 20,000. So tunawahimiza Wakenya, tafadhali, mjikakamue by tarehe 30 muwe mmefanya returns zenu. Na kia bata nandi muntu wonthe omba kufile returns ciawe gukurukira thimu yawe na njira ya mutandao jwa WhatsApp kana namba ya USSD. Kwa wakati huu sio lazima uende cyber. Tumetengeneza AI through WhatsApp, inaitwa Shuru. Unaenda pale kwa Shuru, unafinya, una text hi na namba ya Shuru ni 0711 0999 99. Alafu pia unaweza tumia USSD *222*5#, ambayo unaweza file hata kama uko na simu ndogo ambayo haiwezi ingia WhatsApp, bado unaweza fanya returns. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.